phapaneng e nngwe e nang le letsatsi, Biko kgomo ya nare o bapala hodima jwang. O a sitiseha mme o lelekisa serurubele. Ka mora nako e telele, o fumana hore o kgole le lelapa labo. O a hlokomela hore o lahlehile. Biko o qala ho tshwenyeha. Ao, Biko wa batho. Leila o dutse sefateng se selelele ha bona Biko a lla. Ke lahlehile Leila. Biko wa lla. Ha ke hopole hore na ke kgutlela jwang morao. Ke na le bolebadi. Meokgo ya hae e mengata e tswela fatshe. O utlwisa bohloko hakakang. Ha ona bolebadi, ho rialo Leila. Ke fela hore ha o tsepamise kelello. Ha re leke ho hopola tsela ya ho kgutlela morao. Pele Leila o botsa Biko ka noka eo a e tshetseng. Ho rialo Biko ha hopola. Ho ne ho tjhesa haholo, ka hona ke nwele metsi mme ka sesa nokeng ho iphodisa. Moha ba qala ho tsamaya ba kgutlela morao, mme ba fumana noka. Na o fetile difate tse kgethehileng? Leila wa botsa. Mango, Biko wa hweletsa ha hopola sefate se seholo sa mango. Ke rata mango, ho rialo Biko ha ba bona sefate sa mango ba sa le hole. Ka bongwe, Leila o thusa Biko ho hopola. Leralla le letala le shebahalang jwalo ka kubu e robetseng. Tshimo ya jwang bo bolelele bo bosehla, moo diqwaha di ratang ho ipata. Le thaba e kgubedu, moo dintsu di fofang hodimo sebakeng. Kgopotso ka nngwe e ba atametsa haufi le mohlape wa Biko. Ya ba ha letsatsi le qala ho dikela, Biko o sheba hodimo mme o bona lelapa labo. O tlola ka thabo. Ke a leboha Leila. O nthusitse ho hopola tsela ya ho kgutlela hae, ho rialo. Letsatsing leo, Biko o ithuta thuto ya bohlokwa. Ho hopola hantle, ho qala ka hore o tsepamise kelello. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com